Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ тӑрӑхсенче ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен ятарлӑ стелӑсем вырнаҫтармалла. Вӑл шутра Шупашкарта та. Паян ӑна ӑҫта вырнаҫтарассине сӳтсе яврӗҫ. Стелӑсем пурте пӗрешкел пулӗҫ, анчах та тӑрринче кашни хулан хӑйӗн гербӗ пулӗ. Ҫӗнтерӳ паркӗ, чукун ҫул вокзалӗпе Раҫҫей почти умӗнчи лапамсем, 30-мӗш автоҫулпа Президент бульварӗ хӗресленнӗ вырӑн. Стелӑна ӑҫта вырнаҫтарассине Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсем палӑртӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра уҫӑ хула порталта ку тӗллевпе сасӑлав йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне стела вырнаҫтарнӑ тӗлти тавралӑха хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗҫе вӑраха хӑвармалла мар терӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалах стела никӗсне тумаллине палӑртрӗ. Шкулсемпе ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенче те уҫӑ уроксемпе тӗлпулусем йӗркелеме планланӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Шупашкарта ӗҫленӗ предприятисенче те пулса курӗҫ ачасем. Хула кунӗнче вара йӑхран-йӑха пӗр професси ҫулӗпе утакансене Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестивальте чыслӗҫ. Аса илтеретпӗр, ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприятие эвакуациленӗ, кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.